Ngunya na Domingo, iyo ang ikatreseng Domingo sa ordinaryong panahon. Ngunya na Domingo, mahihiling taan kapangyarihan ni Jesus sa pagpapaumay kan aki kan opisyal nin sinagoga. Sa tahaw nin pagsakit asin imposibleng bagay, hinampang kang opisyalan sa iyang problema sa paagi nin hararom na pagtubod sa Diyos. Kababaan nin puso asin maliwanagon na paglaom. Hinahapros nin kagurangnan ang satuyang puso sa pagsarig sa iya nin bilog na buot. Siya ang Kristo, ang buhay asin burabod nin kaumayan. Ang Domingong ini, iyuman ang pinag-aapod na Obulum Sancti Petri o St. Peter's Pence Sunday. Ang misa po niya tuunyan, pamamayuhan kan sa tuyang ginagalangan na parokyal vicar na si Reverendo Padre Erwin Piraha. Matindog po ang gabos asin awito ng awit sa pagpuon. Nagtubos ang Diyos Espiritu na parasurog sa rosa ng Diyos nin pagkamot. Gagos sa pagtiripon, banal na manwaan ni Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Ang mga agimong namumuka na nagbabaklay sa ginawa, pasiring sa buhay na daing kasagwaran, pasiring sa imong kahadean. Dagos sa pagtiripon, banal na manwaan ng Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Diyos maray na agaman po, Padre. Ako antaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang na nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamilbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
gloria, gloria, in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Asin sa daga kapuninongan, sa mga taong marahay ang buot. Inoo mamika, inurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuramay mika. Pinapasalamatan mika, ulikan na kulang o purawayan. Kakuranggan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamot. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking Ama. Ikanadag papara kan mga kasalan, kan kinabahan kaheraki kami. Ikanadag papara kan mga kasalan, kan kinabahan, ako aan sa mong pakimahera. Ikanadag tutukaw sa to ka naman, kahaheraki kami. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Ikasanaan banal, ikasanaan kaburangnan, ikasanaan murod kahalangkan. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. In excelsis Deo. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami nahuli kan grasya nin pagampon, binuot mo kami na magin mga aki nin liwanag. Warasan na dai kami matahuban kan diklom nin kaputikan, halagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaima mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
Matukaw po. An enot na babasahon, nagpapagirumdom na ang kagadanan da ipinaglalang kan Diyos, kundi iniresulta kan sa tong pagkauripon sa kasalan. Ipinapahiling man sa to na kung kita nagigibo kang kabutan kan Diyos, nakikisumaro kita sa iyang karahayan, asin kung kita magibo kimaraot, mamamatayan niya to ang kagadanan. Mga togang ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning kadunungan, daiginiwo kang Diyos ang kagadanan, ni ikinakaugma niya ang pagkapara kan mga nabubuhay. Linalang niya tanganing maginyaon, mag-eksister ang gabos, asin nakakaparakay ang mga linalang sa kinaban. Mayo dyaning pangraot na kamandag, mayo man ang kahadian nin siyol sa daga. Taang kasuriputan, mayo ning kagadanan. Linalang kang Diyos ang tao para sa daing kalapaan. Asin ginibong ladawan kan sa iyang pagkadaing kasagkuran. Alagad, huli sa pagkaore kang Diablo, luminaog sa kinaban ang kagadanan. Asin ang mga minaapil sa iya, iyo ang magagadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Irurukyaw ta ka kagurangnan, huli taliligtas mo ako. Irorokyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Papalangkawon ta ka kagurangnan, huli ta hinaawas mo ako, asin dei mo ako pinangisihan sa sakong mga kaiwal. Kagurangnan, Diyos ko, nag-arang ako sa imo, asin binulong mo ako. Irorokyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Magtugtog ka mo para sa kagurangnan, mga maimbod sa iya. Magpasalamat sa pagirumdum niyang banal. Taagi sana ang sa iyang kaanggutan, habang buhay ang sa iyang pagmarahay. Pag sinarom, nakikidagos ang pagtangis, pagkaaga ang kurahaw ng kaugmahan. Irorokyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Magdangog ka kagurangnan, kaugayi ako kagurangnan, magita kang paratabang. Irorokyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Sinanglian mo ang sakong pagluksa ning pagsayaw, hinubad mo ang tapis kong sako, asin hinagkusan mo ako ning kaugmahan. Irorokyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Tanganing deing untok ikatugtog ta ka, kagurangnan, Diyos ko, sagud pa man, mapasalamat ako sa imo. Irorokyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang sakripisyo na inako ni Jesus, kinugos ang kadukhaan asing kababaan sa pakisumaro sa katawuhan. Iniimbataran man kita sa naisabuhay ang pagtaos sa tuyang kapwa, urog na sa mga nangangaipo as sinagatios. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ngunyan, siring na nagsagana kamo sa gabos na bagay, sa pagtubod, sa pagtaram, sa pagkaarang, sa gabos na kugustuhan asin sa pagkamot nyamo sa indo. Awot pang magsagana man kamo sa grasyang ini. Taara mindo ang grasya kang kagurang nantang si Hesu Kristo. Huli sa indo, nagisyang dukha. Siya na mayaman, tanganing huli kan sa iyang kadukhaan, magyaman kamo. Bako tanganing ang iba magkaigwaning kaginhawahan, mantang kamo kahorasaan. Kundi tanganing mapantay-pantay. Sa ngunya na panahon, ang sa indong labi makahipno sa saindang kakulangan. Tanganing ang sa indang labi makahipno man sa saindong kakulangan. Tanganing mapantay. Siring sa nasusurat, ang nagtipo ning dakol, dai naglabi. Asin ang nagtipo ning dikit, dai nagkulang. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
Han kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsakay giraray paduman sa ibong kandanaw, asin sa baybayon, kadakol na mga tawo ang nagtitiripon sa palibot niya. Si Jairo poon sa sinagoga, pagkahiling kay Jesus, nagluhod sa pamitisan asin nakimaherak. Anaki kong babae, naghihinagdan, madya ibugtak mo an sa imong kamot sa iya, nganing maumayan asin mabuhay. Si Jesus nagiba kay Jairo. Dakol na mga tawo ang nagsunod sa iya asin nagsurusuan. Sawang babae, napigdudugo sa laog din 10 may 2 taon, dakol na ang tinios sa kamot din mga parabulong, paku lamang nadainarahay kundi nangana palugod. Nakadangog dapit kay Jesus. Nagrani sa likuran sa tahaw nin kadakol na mga tawo, asin tinikwil an sa iyang gubing. Huli taulay niya, kung matikwil ko an sa iyang gubing, ako mararahay. Tulos man sana napundo ang pagdugo, asin namatean kan babae, na an sa iyang lawas marahay na. Namatean man ni Jesus na may kapangyarihan na luminawas gikan sa iya. Nagsalingoy sa mga tawo asin naghapot. Si Isay ang nagtikwil kan sa kuyang gubing. Ang mga disipulo nagsimbag, nahihiling mo na nagsususuan asin mahapot ka, si Isay ang nagtikwil sa ko. Padagos ang pangalagkalag ni Jesus sa mga tawo, hinahanap kung si Isay mananggad ang nagtikwil sa iya. Ang babae panunin takot asin takig huli sa nangyari, nagluhod sa pamitisan ni Jesus, nagtuga kan katotoohan. Si Jesus nagsabi sa iya, aki na umayan ka kan sa imong pagtubod, mapas sa imo an katuninongan asin magdanay ka sa imong pagkarahay. Nagtataram pa si Jesus, may mga nag-arabot, hali sa harong kan poon sa sinagoga asin nagsabi, an sa imong aki gadana, dai na kaipuhan na abalahon mo pa an maestro. Dai ini nadangog ni Jesus kaya nagsabi kay Jairo, dai ka mahandal, magtubod ka sana. Si Jesus dai nagtugot na ibahanin si Isay man. Ipinag-iban niya sana si Pedro, Santiago asin Juan, natugang ni Santiago. Nagabot sinda sa harong ni Jairo, asin pinagmasdan ni Jesus ang karibukan kan mga naghaharaya asin nananambitan na daing untok. Naglaog si Jesus asin nagsabi sa inda, anong ribok asin haraya ini? An aki bakong gadan kundi nagtuturog sana. Pinagnisihan siya ninda, alagad pinaruluwas niya sindagabos. Kaiba an ama asin an ina, kan aki asin an ibang mga katuod, naglaog si Jesus duman sa nahuhutadan kan aki. Kidaptan sa kamot asin sinabihan, talita kumi. Buot sabihon, daragita sinasabi ko sa imo, tumindog ka. An aki tulos man sana tuminindog asin naglakaw, 10 may 2 taunaan sa iyang edad. An pangyayaring ini sa indang pinagnalasan. Si Jesus nagpuot dadai ini ipagsabi sa kiisay man, asin nagtugon na an aki pakakanon. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saindo kabos. Kunyan sa ika-13 Domingo sa ordinaryong panahon, kita minaselebrar asin minaumaw sa kagurangnan na Diyos.
na iyo an kagtaonin buhay asin kaligtasan. Linalang kita kan mahal na Diyos, tanganing mabuhay. Asinan sa iyang kamauotan, iyo na kita magtalubo na may marahay na hawak, siring man marahay an kalag. Kaya an kagadanan, salungat sa kamauotan kan mahal na Diyos, bilang kagtaonin buhay. Papaano naglaog ang kagadanan sa katawuhan? Malinaw na bakong kaiba ini sa plano kan mahal na Diyos. Ninhuling tasabi ngani sa libro nin kadunungan, na iyoan sa tuyang enot na pagbasa ngunyan, ang Diyos da iminawot ang kagadanan. Asin dai niya ikinakaugma na an may buhay magadan, ninhuli taginibo kan Diyos ang tao na daing kagadanan. Gabos na linalang kan Diyos marahay. Alagad luminaog ang kagadanan, huli kan karatan. Iniluminaog sa satuyang buhay, susugngani sa sinabi sa enot na pagbasa, huli kan pagkauri kan demonyo. Siya ang nagtentar sa satuyang enot na mga magurang na daisunodon ang tinugon kan Diyos na daipagkakan kan ipinapangalad na bunga. Padagos man siyang nagtetentar sa satuya na mga naging aki ni Adan asin ni Eva. Tanganing kita nahulog, kung kita mahulog sa iyang tentasyon, kita mabubuhay sa karatan asin kasalan. Kung padagos kitang nabubuhay sa karatan asin kasalan, iniman mga tugang an minagadan, bako kan sa tuyang mortal na hawak, kundi kan sa tuyang mga kalag. Kaya ngani tanganing magkaigwanin bulong, an sa tuyang pagkamagagadanon, an mahal na Diyos naggibo nindalan, tanganing kita maligtas sa kagadanan sa spirito o sa kalag. Ini mga tugang nagkaigwa nin kapanuan sa kagadanan man kan sa iyang bugtong na aki. Nanagadan, tanganing daog, tanganing kita mabuhay. Siya nagadan tanganing daugon an kagadanan na darakan kasalan. Tanganing an mga nagtutubod sa iya, mabuhay asin mapuno kan sa iyang biyaya. Ini magayon, ini mga tugang an magayon, na bunga kan pagkamuot sa satuya kan mahal na Diyos. Alagad sa tahaw kainigabos na pagpahiling kan dakulang pagkamuot kan Diyos, padagos man girari kitang minapauripon sa karatan. Padagos man giraray niya tong ini-entertain an padagka kan demonyo. Kaya pinapagirumdum kita sa liwat kan enot na pagbasa na kung ang demonyo iyo ang nagdara kan kagadanan sa kinaban, ang mga sakop niya iyo ang makakamati kaiyan. Kung padagos kitang masunod, magpapauripon sa satuyang kaiwal, padagos man na magagadan an satuyang kalag. Papaano niya to masasabi na kita,
napapasairarom kan kapangyarihan kan demonyo. Ini mga tugang kung mas natatakot kita sa pisikal na kagadanan kesa sa kagadanan kan sa tuyang mga kalag. Kadakla na beses habo niya tong paghurunan ang pisikal na kagadanan. Dahil niya to ngani maako ang kagadanan. Pero ini realidad kan sa tuyang buhay. Hanggang sa panahon na ini, kinakatakutan ta na paghurunan ang kagadanan. Sabi nga ni kan mga gurang, pag nakakadangog ka ining siring na mga paghuron-huron, pigtutuyaw kita, mga paligsok ngaya kamo. Pero natatada ikaipuhan, o nata ano ang nagpupugol sa sato na paghurunan ini. Ang katotoohan, habo niya tong hampangon ang realidad kan kagadanan. Ninhulita para sa satuya, ang temporaryong buhay na igwa kita digdi sa kinaban. Garo, iyo na ang pinakamarahay na buhay. Totoo, maugmaman ang buhay sa kinaban. Alagad ang mga kaugmahan na darakan bagay na material, temporaryo man sana. Kadakla na beses sa sobra niyatong pagmaawot sa mga bagay na ini, iyo pa ang nagdadara sa satuya na mahulog sa karatan asin kasalan. Ninhulita, habo niyatong magadan. Kaya minagibo kita nin mga paagi tanganing mabuhay. Asin minsan, ang mga paagi niya to illegal. Nalilingawan ta na mga tugang na maagi man sa nakitadigdigabos. Pero habo niya tong matapos ang buhay digdi sa kinaban. Ninulita sa paghuna niya to iyo na ini ang pinakamarahay asin pinakamagayon. Ang takot sa kagadanan na pisikal, iyo ang nagiging ulang sa pagtalubo kan sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Na iyo ang nagtatao sa satuya nin paglaom nin panibagong buhay. Buhay sa kaibahan niya. Buhay na daing kasagkoran. Kaya sa Ebanghelyo ngunyan, pinapagihumdum kita na ang Diyos iyo ang kagtaukan buhay. Sa paagi kan duwang milagro na ginibo kan sa tuyang kagurangnan. Sa mga milagro na ini, pinatutuohan kan Diyos ang sa iyang dakulang pagmangno asin pagkamuot sa sato na ang gabos mahihimo niya. Alagad pinapasabot man niya sa sato, namantang minamaawot kan kagurang na nakitagabos makatalingkas sa pagkakasakop sa iyang kaiwal, sa iya man na minamaawot na ipahiling niya to ang satuyang pusog na pagtubod sa iya, tanganing mahimo niya ang mga milagro na satuyang hinahagad. Ang duwang milagro sa Ebanghelyo, nagtatao sa satuya nin ladawan kung papaano ang pusog na pagtubod nakakahimo nin milagro. Itong babaeng haloy ng pigdudugo,
Mahala nga ni 12 taon na. Ipinahayag an sa iyang pagtubod sa paagikan sa iyang paghiro. Tanganing matikwil an gubing kan kagurangnan. Dai siya natakot o nasupog sa katawuhan sa iyang ginibo. Ta sa kaitong panahon, kung ika may helang, asin midbid kan komunidad na ikwang siring na makuring kahilangan, dai ka dapat makihalubilo sa sainda. Dai ka dapat makipagsusuan sa sainda. Pirmi ko ng pigsasabi na an may mga helang ka ito, bako sa nahelang na leproso, kundi anuman na klaseng helang, pinagkukonsiderar na maati kan komunidad. Asinda-isinda pwedeng makisumaro sa mga pagtiripon. Halagad ining babae, dai niya inisip kung ano ang sasabihon sa iya kan mga tao. Anangungurog na disposisyon na igwa siya, na siya maumayan darakan sa iyang dakulang pagtubod kay Kristo. An sa iyang pagtubod, iyo ang nagdara sa iya na matawanin bagong buhay, kan siya inapod kan kagurangnan na aki, asin sinabihan na naumayan ka, huli kan sa imong pagtubod. Ini mang ipinapahiling lang digdi mga tugang, na an paghiro ka ining babae, asin an naging gawi man kan kagurang na napagpapaumay sa iya. Nagpuon sa sarong paghiro, na an motibasyon, iyo an buhay asin puso na pagtubod. Ining pagtubod an satuya man na nahiling ki Jairo, na mas kinangani siya sarong taong may posisyon asin ginagalangan, dai nagduwang isip na magpakumbaba, nakimaherak na nakaluhod sa kagurangnan, tanganing mapaumayan an sa iyang aki. An sa iyang dakulang pagtubod, dainong ka nagbago, mas kinangani sinabihan siya kan katawuhan, nagadanaan sa iyang aki, asin daina pag-abalahon pa si Jesus. Mas nangurogan sa iyang pagtubod, kanan kagurang na nagsabi sa iya, dai ka mahandal, magtubod ka sana. Sa mga tataramon ka ini, gayod aram ni Jairo, na itatao ni Jesus an sa iyang minamaot. Mga tugang sa satuyang buhay ngunyan, gayod, may mga inaagihan man kitang mga kadipisilan. Gayod, kita man naghihelang nin makuri. Ubaad padagos kitang nadidipisilan na labanan an mga padagka, asin tentasyon kan sa tuyang kaiwan. Dahil kita mga tugang magduwa-duwa na magpakumbaba, asin makimaherak sa satuyang kagurangnan. Nahagadon niya tuan sa iyang tabang. Sa mga panahon na kita nalulunod sa katiklumanin kasalan, pirmi niya tong dangugon ang tataramon ni Jesus, na dai kita mahandal,
Magtubod kita sa saiya, asin magsarig kita sa saiya. Pakusugon niya to an sa tuyang pagtubod, naan sa tuyang mga kahagadan, asin mga minamawot, itatao kan sa tuyang kagurangnan. Lugod hagadon niya to ini sa saiyang atubang, napano nin kapakumbabaan. Padagos lugod kitang mabuhay, na naghihinguwa, na nagtatalubuan pagtubod. Asin maging siring lugod an sa tuyang pagtubod, duman sa babae asin kihayro. Danay niya tong mamidbid, an tunay na kamauotan sa sato kan sa tuyang kagurangnan. Nakita magkaigwanin buhay. Bako sa nadigdi sa kinaban, kundi buhay na daing kasagkoran. Buhay na talingkas sa anuman na kahaditan, asin kasakitan, asin kahandanan. Inhuli taaram niya to, na daig kita babayaan kan sa tuyang kagurangnan, sa anuman na sa tuyang inaagihan ngunyan. Asin urok na dai niya kita tutugutan na magadan sa kasalan. Inhuli ta susog sa sinasabi sa ikadwang pagbasa ngunyan, an kagurangnan nagpakadukha, tanganing kita mapayaman. An kagurangnan iyo an enot sa gabos na nagpakumbaba para sa satuyang kaligtasan. An kagurangnan nag-ako nin makakasusupog na kagadanan duman sa krus. Tanganing an krus na iyan, iyo an maging simbolo kan sa tuyang kaligtasan. Papagyamanon lugod kita kan kagurangnan kan sa iyang balaog nin pagliligtas, asin italingkas kita sa kagadanan na dulot kan kasalan. Matindog po kita, asin ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asinanin laman huli kan Espiritu Santo kay Berhen Maria, asinanin tao. Ipinako pa sa krus para sa to sa panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kod sa kagadanan asin ilinubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat, susok sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin ang Espiritu kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin kan aki. Siya kaiba kang Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa rungbunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig na kung kita may pagtubod na namimibi sa Ama, sisimbagon niyaan sa tuyang mga pag-arang. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda kang nakakaumay na gibo ni Kristo sa pag-ataman sa mga naghihelang sa hawak, isip asin kalag,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga doktor, asin mga nurse, asin gabos na nag-aataman sa mga nagihelang, ipamati ang pagmakulog asin kabuotan ni Jesus sa saindang pag-ataman kan mga kasaraditan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatabang kita sa pagranga ka mga pusong nakulugan, sa paagi kan sa tuyang karahayan asin pakidumamay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang, asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod asin kahimanwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa premyo kan sa indang pagtubod sa bagong buhay ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Langito na Ama, tabangi kaming magpadagos sa pagsarig sa imo asin sa pagtubod sa nakakaumay, nakapangyarihan kan sa imong aki, na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sa kuasinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagpakani kong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan nahuli kan mga banal na atang, maging maniniguan sa ansa mong mga paglingkod, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indok, Asin sa imong espiritu,
Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakadigtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamon dagbinago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niya an samong mga kasalan. Sa pagkabuhay niya liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubon. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak,
Han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo ayaon ka sa langit, babananon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyayari ang lubot mo sa dagat, ning siring sa langit. Ang sa mong kagalan sa parwalda, ikaon mo sa moyangunyan, asin patawanan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdalaas sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos ng kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you.
uyan kordero kan Dios uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samong dinulot, asin pinakinabangan buhayon kami tanganing kaibamo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut gendivis amor promissionibus Christi, Oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpusit animam, ut dignum pilitui habitaculum ibici meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po para sa mga paiisi. Enot, kunya na Domingo, June 30, iyo ang deadline kan pagpalista kan mga mapabunyag. Ang pre-baptismal seminar gigibuhon sa aga, July 1 sa oras na alas 9 nin aga. Ikadua, schedule kan aktibidades sa pag-abot kan imahen ni Our Lady of the Holy Rosary, La Virgen de Sapau, kan Cardona Rizal sa maabot na July 1, Lunes. Alas 9 nin aga, pagsabat sa Sugod Bridge, susundan kan prosesyon pasiring sa Sugod Chapel. Asin matiner sa Sugod Chapel, poon alas 9:30 hanggang alas 11:30. Pag-abot kan alas 12, o paka alas 11:30 dadarahon sa Sugod Chapel, sa Lourdes Chapel. Duman sa Lourdes Chapel alas 12 hanggang alauna-30. Pag alauna-30, dadarahon sa Bariis hanggang alas 3. Pag alas 3 din hapon, prosesyon pasiring sa Huruan Church. Susundan kan welcome rites. Alas 4 nin hapon, nobena kay Nuestra Señora de Salvacion. Alas 4:15, Santa Misa. Alas 5, prosesyon sa imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, asin Virgen de Sapau. Ikatulo, sa July 2, sa kapistahan ni Nuestra Señora de Salvacion, ang mga misa, alas 6:30 nin aga, alas 8:30 nin aga, alas 9:30 nin aga, con-celebrated Mass. Pag alas 11, bunyag, asin pakatapos kan mga misa sa kapistahan, asin pagbunyag,
Isusunod ang pagsungko kan imahen ni Birhen de Sapaw sa mga kapilya. Alas 11 ninaga hanggang alas 12. Posisyon pagsungko sa maayong chapel. Alas 12 tapos alauna nin hapon. Dapdap Chapel, alauna nin hapon tapos hanggang alas 2. Misibis Chapel. Alas 2 hanggang alas 3. May Nonong Chapel. Alas 3 din hapon, pabalik sa dambana ni Nuestra Señora de Salvacion, asin oras na alas 4, Santa Misa. Ikaapat, ang parokya asin santuario, bukas asin nag-aako ki mga maawot na maging boyadores ni ina sa mga taga-ibang parokya. Magdulok na lang po sa opisina kan parokya para sa mga detalye. Ang total mass collection kanakaaging Domingo, June 23, 2024, nagabot sa 35,686 pesos. Ang second collection kaini para sa church maintenance. Sa daily mass, ang collection na total is 7,382 pesos and 25 centavos. Asin sa Sunday mass kanakaaging Domingo na alas 6:30 ninaga, ang first collection 3,171 pesos. Asin ang second collection, 737 pesos and 25 centavos. Ang second collection ngunyan na Domingo para sa tada program asin Obulum Sancti Petri. Special project report kanakaaging Domingo, ang total cash on hand niya to is 2,219,621 pesos. Alagad ngunyan, may mga naglaog po na donation amounting to 19,516 pesos and 25 centavos. Ini po ang breakdown. Donation, 7,000. Signature campaign kan Barangay Horoan, 2,500. Bisita Salvacion sa San Vicente, 10,016 pesos and 25 centavos. Kaya po ang total cash on hand niya ngunyan is 2,239,137 pesos and 25 centavos. Acknowledgement sa mga donors as in benefactors, Luz Bimin as in Edna Lazado, Anonymous, Karataw as in Murakami family, as in si Ella Lucito. Siring man salamat po sa Indogabos na padagos na nagtatabang sa satuyang parokya as in Diocesan Shrine. Diyos ang magbalos sa Indogabos. Batindog na po kita. Kan kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion!